Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондиз гьахъулудаказ камалэгьлийрин, арифдаррин, шаиррин макан лугьузва. Гьабурал чна дамахзава, вучиз лагьайтӀа гьа ксари чи гъвечӀиди тир ватан район республикада, гьам адалай къецени машгьурзава. Чи районда гьакӀни хъсан дережадин пешекарар, хъсан инсанар акъатнавайди я. Гьабуруни чи райондин тӀвар дагъларин уьлкведани машгьурзава. Гьабурукай сад язва къе чун мугьман хьанвай Бабаханов Абдулгьамид Исрафилович, Эминхуьруьнви хуьряй я, вичин ери-бине язва ХпитӀрин хуьряй. Чун иниз мугьман хьунин къене авазва вичин себеб, къе и чи гьуьрметлу касдин хьанва 80 йис. Чна квез, Абдулгьамид Исрафилович, сифтедай и куь юбилей мубаракзава, квехъ мягькем сагъламвал, вири гьар са карда хъсанвилер хьана кӀанзава. Чаз гила куьне чи тамашачийриз ихтилатна кӀанзава куь ери-бинедал, чна лагьана ХпитӀрин хуьряй я, куь гьа жегьил вахтар рикӀел хкана кӀанзава чаз куьне сифтедай. Чухсагъул. Зун хайиди ХпитӀрин хуьре, 41 лагьай йисуз, 2 лагьай мартдиз. Ахпа хуьруьн школадиз фена, школа куьтягьайла кьулухъди, кьуд лагьай класс куьтягьна, чи хуьре средний школа авачиз, Хутагърин школадиз фена. Вад лагьай классдиз Хутагърин школа. А школа за куьтягьна 60 лагьай йисуз, 60 лагьай йисуз куьтягьна, ахпа зун тухвана армиядиз. Ахпа зун армиядиз тухвана, служить фена Германияда пуд йисуз. Германияда служить эхиримжи хъсан служба хьана лагьана, чаз ихтияр ганвайди политический службадин отличникдиз килигна, досрочно хтана Махачкъаладиз, или любой шегьердиз, вав институт экведа мумкинвал гузва. ГьакӀ хьайила зун хтана гьана, Германияда зун рахкурна июлдиз, досрочно, гьана за Дагестанский сельскохозяйственный институтдин экономический факультетдиз сдаватьнавай тир документар. Ахпа гьаниз экзаменар вахкана, ахпа зун гьаник экечӀна. Амма икӀ тир ман, эгер гьана за экзаменар вахкана тавунайтӀа, эгер кьвед атанайтӀа, зун элкъвена хъфизвай тир, элкъвена Германиядиз. ГьакӀ хьайила за гьада регъуьла, гьа за ам тахьун патал, зи хизанриз ам тахьун патал, за хуьруьз хъфиз хьайи туш, хуьре авайбуруз лугьун туш, зун Германияда пуд йисуз гьабуруз акунвай тушир, хтана лагьана Махачкъаладиз. Вучиз лагьайтӀа заз просто регъуь жезвай гьа кӀвалах, зун экечӀна лагьана институтдиз. ЭкечӀайла кьулухъди, ахпа приказ хьайила кьулухъ ректорди, зачислять авуна са лагьай курсуниз, зун ахпа хъфена аниз, хуьруьз. Гьана ам хьана. Ну, хуьруьз институт кӀелдайла вахтунда хьайитӀани зун са лагьай курсуна авайла, хкяда заместитель секретарь комитета комсомола сельскохозяйственный институтдин. Ахпа гьана за куьтягьна институт, 68 лагьай йисуз, заз ганвай хъсан кӀелна лагьана свободное трудоустройство. А вахтунда гьа зун Шахбан Мамедович лугьуз, Шахбанов замминистра Мамедов, гьадан кабинетдиз фена, заз ихьтин кӀвалах ава, зун экономический факультет куьтягьна, заз кӀвалах кӀанзава. Ада лагьана, чаз гьелелиг лагьана экономический абур авач лагьана, кӀвалахар, ну, вав жезва свободно устроиться хьайида. Гьана зун Министерство финансовдин квай, РСФСР-дин КРУ-дин начальникдин патав фейила, гьадалай акуна зи документ, сынок, лагьана, с удовольствием примут таких людей, нам нужны. А вахтунда чи аппарат авайди 16 кас тир, ахпа районра 24 кас вири. А кьабулна, сразу командировкадиз ракъурна Берекей психический больницадиз, садиз, гадайрихъ галаз, гьана кӀвалахзавай опытный специалистрихъ галаз. Гьана за уголовное дело авуна, за ганвай участокда, бухгалтерия проверка дала, кассовый операцияр. Гьана за сразу уголовное дело авуна. Оказывается, заз чин хьиз, зун хтайла заз лагьана чӀехида, чна лагьана вун испытательный срок ганвай тир лагьана, хабарар кьадай вак жедани, дальнейший квакай перспектива авани авачни лагьана. ГьакӀ хьайила, Акурла вуна, вуна кӀвалахиз килигайла, чна вун уже постоянно кьабулзава кӀвалахал. Им куьтягьайла кьулухъди, зун куруди хьана гьанани гьиниз фейитӀани уголовный делаяр ийизвай тир. Кьве йисуз гьана кӀвалахна, ахпа зун хутахна сельскохозяйственный институтдиз, хъша лагьана ректорди, старший преподаватель по организации НОТ, научная организация труда колхозов, совхозов, курс гваз. Ахпа гьана са муьжуьд варз хьана за кӀвалахиз, ахпа зун министр зенг гана, министр финансов республикадин, Дагъустандин, гьадалай ваз министр зенг гана лагьана кафедрадиз, вун гьана са герек вучиз хъша лагьана. Зун хтана. Хтана заз лагьана министрди, Аци Тарсумаевич Абдуллаев тир министр, гьада заз лагьана, товарищ Бабаханов, лагьана, вуна ина чна, чаз чизвай лагьана, чна коллегияда обсуждать ийизвай ви материалар ябур. ГьакӀ лагьана чаз, куьне вуна согласие гайитӀа, за ваз начальник отдела кадров ийизва Министерство финансовдин. Зун бес гьикӀ жеда лагьана, зун хъфена са ирид-муьжуьд варз я лагьана за сельхозинститутда, заз неудобно гьана хтун гила. Ваъ, ваъ лагьана, обязательно вун хтана кӀанзава иниз. Зун, вун эгер согласие гайитӀа, за обкомдихъ галаз, гьа вахтунда ахьтин положение авай тир, согласовать обком КПСС-ди, ахпа Совет Министров согласие гана кӀанзавай тир, ахпа документар рахкурзавай тир Москвадиз, Министерство финансов Российской Федерациядиз, для назначения. Ахпа ана коллегияда фена Министерство финансов Москвада назначать авуна начальник отдела кадров. Ахпа за гьана кӀвалахна, гьана 83-й годуди кӀвалахна начальник отдела, член коллегии тир зун гьа вахтунда. Ахпа зун гьана хтана контрольно-ревизионное управлениедиз перевод авуна, вичи лагьайтӀа кадр яз, политический кӀвалах я, кадр вопросар. Ахпа заз кӀанзава как специалист хьана зи кӀвалахар. Къвена зун хъфена старший контролёр-ревизор КРУ, Министерство финансов Российской Федерации, РСФСР гьа вахтунда лугьузвайди гила, ахпа по Дагестану. Гьана зун 85-й годдиз мад направление гана, представление гана, рахкурна Москвадиз коллегиядал, обсуждение ийиз, это, назначать ийиз заместитель главного контролёра-ревизора КРУ Министерства финансов России, Российской Федерации по Дагестану. Чаз чида хьи, куь кӀвалах алакъалу хьанва и пуларихъ галаз, финансовый министерстводихъ галаз. Гьикьван чна чуьнуьхайтӀани, ну, гьа вахтарани авачир, жечир хьтин гъилел михьи тушир инсанар. Яни ревизия авурла куьне гьабур дуьздал акъудзава. Лугьуз, хъел къведайбурни тахьана жеч. Гьа вахтунда гьикӀ авай чидани, вот, например, за руководитель яз фейиди зун, захъ галаз физвайди 15, 12 кас вири министерстводин отделра, ведомствора, например, жилищно-коммунальное хозяйство, бытовое обслуживание, министерство образования, вири гьабур специалистар галаз физвайди зун, примерно райондин руководитель яз. Гьана са вацралди чна проверкаяр ийизвай тир. Проверка авуна даже гьа вахтунда ихтияр гузвай тир чаз, даже заз аваз полномочия даже Махачкъаладиз хтана, хтун тавуна, даже зи чӀехибурухъ рахун тавуна, гьана материал передавать ийиз следственный органриз. Райотдел милицияриз или прокуратурадиз, гьахьтин возможностьар ава, порядок авай тир. За лугьун хьи, за, например, зи уьмуьрда за проверка тавуна са министерствони авач, дефе са район, са Дагъустанда амай туш. Вири чкайрин руководитель яз вацралди зун, йисан къене кӀуьд вацра зун командировкада авай тир вообще. Ахпа гьана кьулухъни за, например, Министерство внутренних дел проверка, вот, гьакӀ еке министерствояр, Верховный суд Дагъустандин, ада приставар авайди, Министерство юстиции, гьам, Министерство культуры, здравоохранения, ну, короче, то Министерство финансов, чи Дагъустандин Министерство финансов, ахпа бязи вопросар за тухванвайди КГБ гьа вахтунда авайди, гьана финансовый вопросар проверка ийизвай ихтияр авайди, за исключением оперативный кӀвалахдин абур квачиз, вири, короче говоря, Дагъустанда авай вири министерствойриз зун хьанвайди проверкайриз, руководитель яз. Ну, гьакӀ, эхиримжи вахтунда за железная дорога проверка хъувуна. Ну, гьахьтин кӀвалахар авурди. Гьанвач гьа чка бязи материал чна следственный орган гахкун тавуна. Короче, авай тир хищение, злоупотребление авачиз са чкани авачир. Гьала кьулухъни куьтягь, гьала кьулухъ зун пенсия фена, ахпа зун фейила ана республиканский прокуратуради Яралиева хутахна зун как специалист-консультант яз прокуратурадиз. Гьана прокурорский, ахпа заз гана обслуживание по договору. Обслуживать ийиз Дербент, Дербентский район. Ахпа зун гьа вахтунда Махачкъаладай хтанвай хуьруьз, хуьруьз хтана, заз удобно я Дербентдиз проверка ийиз. Ина зун гьар къуз Дербентдиз физвайди проверка ийиз, прокуратурадихъ галаз работник. Гьана кьулухъни за вири чкайди фена Дербент прокуратурада, гьабурун специалистрихъ галаз, Сулейман-Стальский, анани проверка авунвайди, кьвед-пуд гьанани дело авайди, 12-й год, 2012 годдиз. Ахпа Хив, Докъузпара, Магарамкент, вири прокуроррихъ галаз гьана кӀвалахзавай тир за, гьабур как приглашённый, приглашали меня как специалиста. За гьабурун работникрихъ галаз фена, за зи вопросар проверка авуна, гьабур гахкузвай тир материалар. Ахпа УБЭП работник, вири работникар Мегьарамдхуьре авай тир, обслуживать Южный Дагъустан, обслуживать УБЭП, управление, это, по экономическим преступлениям. Ва гьабурухъ галаз, абур хтана висятда Дербентдиз, уже 16 лагьай йисалай кьулухъ Дербентдиз, гьанани Дербентдиз гьабурухъ галаз кӀвалахайди. Вири, короче, вири учреждениейрихъ галаз почти Дагъустанда авай са вири чизвайди я, проверкаяр авунвайди. Куь кӀвалахни чна лагьайвал четинди я. ЧӀуру кӀвалахар дуьздал акъудзавай кас я ман ревизор. Да. Гьа вахтунда, ну, хъел къведайбурни заз чиз, тахьана жеч. Гьа вахтунда куь гьикӀ авай гьа руководителрихъ галаз куь алакъа? Гила гьабур мумкин я куь хьиз пенсияда аваз кӀвалера хьун. Куь акурла, куь арада ихьтин хатур, гьуьрмет гьикӀ авазва? ГьикӀ ятӀа чини, проверка ийизвайбурни гьар жуьре авайди. Эгер за, например, 85 лагьай йисуз проверка гороноди бухгалтерия, гьана са жалоба аваз фейила, гьана 50 агъзур гьа вахтунда особо крупных размеров хищение авай ман. ГьакӀ ятӀани, за гьа проверка ийидай исянавач, главный бухгалтер, зав гороно, атӀа ман, за чизва, всё равно ацукьзавайди дустагъда. Гьабур ацукьиз хьайитӀани, всё равно за гьа туш. За бес исянвиляйди, за подсказать, гьикӀ хьана кӀанзавай тиртӀа, гьикӀ хьана кӀанзавай тиртӀа, гьахьтин кӀвалахар авун. ГьакӀ са заз гьана, икьван сани даже 15 йисуз ацукьна, 12 йисуз ацукьна дустагъдай хтайбурни за са гаф ала. За бес вичиз, за бес къачузвай затӀ авач, за бес издеваться тухузвач масабуру хьиз. Зун михьи кас я, заз чистый кӀвалахни фена, зи кӀвалах сдавать авуна прокуратурадиз или министерство, система Министерства внутренних делдиз хквезвай кас я. Имни гъейри, зун хутахна Москвадиз, Верховный Совет, 13 лагьай йисуз Хасбулатован, председатель Верховного Совета Российской Федерации, гьана акъудна уголовное дело по особо важных, крупных размерах, воздушка лугьузвай затӀ авай тир. Татар пулар аваз Чеченда. Чеченская, гьана 10 йис, гьана зи руководитель, гьана авай 122 ревизор авай тир, со всей России, гьана атанвайбур тир. Вири края, областра, гьабур къвез хъфизвай тир, ахпа чун ирид бригада авай, зун бригадир тир, ну, гьабур чун амай тир постоянно. Яни ревизор яз куь везифа тушир, атӀабур. Ва, за бес направление, жаза гун тушир. ЧӀуру кӀвалах дуьздал акъудун, гьабур дуьз рекье тун. Да, гьабур за лугьузвайди, гузвайди, чаз хтанвай, например, Авезовка, яни, Авезовка и это, уже Березовский вич, он зачинщик, организатор гьам тир. Гьада составди еке схемаяр, исятда за схемаяр мад кӀвале, например, хквезва Чеченда 450 миллиард пул, гьа вахтунда пулар авайди. Примерно гьам хтайла, и система авунвай центробанкдиз хквезвайди гьихьтин, телеграмма, телеграфно. Вот, допустим, Бабаханов Абдулгьамидаз рахкурна чаз 8 миллион пул, яни? Гьада вуч, 8 миллион хтайла вуч авай тир? Гьана телеграмма гузвайди подтвердить эту сумму, пуд лагьай юкъуз. Гьам подтвердить хьайила, гьана пул авайди, ина ракъурнавай затӀни авай туш. ГьакӀ хьайила чаз, да, Москвада, кьейид гостиницада, только чи работникар, только обслуживающий персонал, атана уборка авуна хъфизвай тир, охрана внизу, милицейская охрана, садни авай тир, сопровождение, охрана, ахпа проверка ийиз фейи ксар, ревизия ийиз физвай, например, гьана 360 банк проверка авуна чна Москвада. 360 банкдиз фидай работник, фидай, только единственное, са гьабур отравить авунвай са чкада, а то маса чкада авай туш. Тут же чаз ам ганвай сигнал, эгер моментально куь работникриз затӀ-матӀ хьайитӀа, сообщать авуна. А тут же къвезвайди охрана, абур соответствующий СОБР-яр, абур вужар ятӀа, ну, абур атана чпи кӀвалахар ийизвай тир, ну, короче говоря. КӀвалах куь четин кӀвалах тир. Квез куь гьа кӀвалахдиз килигай гьукуматди къимет, лайихлу тӀварар ихьтин вуч гана квез? Са Москвада авайла чаз икӀ авай тир. Минимальная оплата труда вуч, исятда авай, пример, минимальная по месячной минимальная. Чаз гьар юкъуз гузвай гьана. Гьар юкъуз минимальная оплата. За гана, например, 6 манат тир, адаз гьа вахтара, ада доллар къимет. Заз гузвай гьана, за гана, например, цветной телевизор къачудай мумкин авай заз гьана. За Махачкъалада авай заз премия, зи зарплата, ви абур командировочный кваз, чна незвай тир хуьрек, столовыйда Верховный Советдин яна авайди Новый Арбатда, ахпа Новый Арбатда депутатар авач, гьа депутатрихъ галаз чна санал незвай тир фу, гьа столовая чи гьа помещение гьана авай тир, Новый Арбат, 23-й офис, гьана этаж, чи ихтиярда авай тир, пакамаз физвай тир кӀвалахал, пропуск къалурун физвай тир аниз, ахпа гьана къвен хквезвай тир, вири кӀвалахарни хкиз, гостиница, охраняемая гостиница. Так, единственное, чаз ихтияр ганвачир, и вухьтин корреспондент атайла, гьабуруз чна ийизвай кӀвалахар лугьун тун. Гьана чна даже 1995 лагьай йисан, 95 лагьай йисан газета, Российская газета, гьана статья министр, адан, Черномырдин докладда, председатель Совета министрдин, ахпа Ерина, министр внутренних дел, гьада лагьанва чухсагъул работникам контрольно-визового управления, чна гьада акъуднавай кӀвалахриз килигайла, 2500 агъзур уголовный делар авуна лагьана. Гьар са уголовный дело гьада 40 кас, 60 кас физвай тир. Чна вири чкайра, областра гьинай пулар гьиниз ганватӀа, гьа ам ийизвай тир. Кроме того, зун гьана пуд сеферда Верховный Советди командировать хъувуна, ахтарда Дагъустандиз, инал гьа кӀвалахар аваз Дагъустандани, Дербентда, Новолакда, ахпа Кизлярда, гьана уже актар амай заз гилани, ина за пулар рахкурайди Москвадиз, специальный счёт ахъайнавай тир Министерство внутренних делдин, гьада счётдиз чна пул рахкурда, 600 агъзур миллион, 700 миллион, гьа пулар чна ам использовать авунвай пулар вуч я? Атана чна атанвай пулар янвайди ман. Гьа пулар использовать авуна, эгер расчётный счётда амаз хьайитӀа, гьа пулар чна рахкурзавай тир специальный счёт ахъайна Министерство внутренних делдиз. Ахпа гьа Министерство внутренних делда Российской Федерации гьана ам ийизвай тир. Куьне инал чаз аквазва хьи, яргъал йисара кӀвалахна куьне Махачкъалада ва шегьерра. ГьакӀ хьана чаз, куьне на лагьана, ХпитӀрин хуьряй лагьана. Ну, ватандихъ цӀигел жедайди инсандин. Куь ХпитӀрин хуьрехъ галаз гьихьтин алакъа ава? Исятда ана инсанар яшамиш жезвай вахт туш. Ва са касни амач. Куьн гьаниз хъфизвани, гьикӀ? Хъфизвайди гьана адаз са видео снимать авунвайди, чна Исмаилов, ада, Абумуслим, Абдуселим, гьаман галаз, ахпа Алаудин Гамидов, гьаман галаз, зун, хизанар галаз хъфена адаз пуд югъ хьайиди гьа хуьрера, ХпитӀрал, Ругунда, КӀеледал, Чатликъвел, вири гьана снимать авунвай видеокассета авайди заз, гьабур хъфизвайди чун ахьтин. Ахпа Ругунда чи язавайди Межвед лагь лугьуз, Мисубек Фидев фалан квез виридаз мумкин чизвайди я. Вот. Гьа зи вахт квайди гьадак, гьамиша гьар физ йисуз хъфенач, гьа вилик йисуз хъфена вад-ругуд йикъуз жезвайди я. Гьана хуьрер, хуьр кӀанзавайди заз. Заз гьакӀ хьайила, зун масада кӀелдайла хтайди зун иниз хуьруьн майишат институт куьтягьна. Тагиров Ибадуллагь авайла заз хтана банкирвилиз хъша лагьана гьаниз, ахпа аниз, Новомакада совхоз авай тир. Ахпа гьана заместитель директора по экономической, гьахьтин экономиствилиз хъша лагьана, гьахьтин абурни хьайила, ахпа заз, ахпа зи Министерство финансовда ихтияр ганач, абур са зен кьуна обкомдиз, беле ихьтин министрди, лагьана, адаз эвер хъийиз гьаниз хутахиз кӀанзава, яни заз гьахьтин специалист кӀанзавайди, кадровый работник лагьана, ахпа ам туш, хтай туш. А дагъдин хуьрера, гьа, ХпитӀрин, Ялцугърин, Хутаргъин хуьрера инсанар яшамиш жезвач. Куь фикирдалди гьам дуьз кӀвалах жезвани? Дагъдин чилер менфят къачуз гадарун. Ва гьам за ина УБЭП-дин работникрихъ галаз, как раз Кьасумхуьруьн вахтунда, 18 лагьай йисуз проверка авуна, мад бязи. Гьана аваз 200-300 гектар къачуна, я аренда пулар гузвай туш. Са затӀни гуз, даже гьана чна представление кхьенвайди прокуратуре Акимова, за документар гьазурна, гьада кхьенвайди главадиз, Нариман Шамсудиновичаз, гьана наведите лагьана порядок. Аренда платаяр гузвач, вири фенвай зун сельский администрацийриз. Исятда гьукуматдини пул гузва, субсидияр гузва, грантар гузва. Хизан сагьадим, гьикӀ ятӀани, 500 ман са гектар, ини гьакӀан са 6 сотих тиз пул гузва, ну, 6 сотих, 9 сотих пулар къачу. Ну, гектар чи гвадаз 500 манат язва са векь яна хьуни. Амма вучиз наводить авуна кӀанзава порядок, порядок тахьанваз гьа жезвач. Вучиз лагьайтӀа, гьа чилер гва, чилерик менфят къачуз бе гьукумат къведа гила лугьузва, куьне менфят къачуз гьукуматдизни са затӀ гана кӀанзава хьи. Абдулгьамид Сафинович, исятда чна лагьайвал, чи дагъдин хуьрер эвичӀна иниз, ина Эминхуьре, ругуд хуьруьн жемят яшамиш жезва, гьеле сад-вад хизан хив Кьурагь районарни ава. Гила зун и хуьруьнви я. Заз куь зегьметдин ветеран яз, ихьтин уьмуьрдин кӀуьд акунвай кас яз, куьне и хуьре гьихьтин къимет гузва хуьруьн, санал дуствилин алакъаяр, гьикӀ жемятдин гьал-агьвал? Чи хуьр, лад за вири хуьрерикай за мад фин тун, гьа и дагъуд, Кьасумхуьр, Сулейман-Стальский райондин фенвай за хуьрериз, вири хуьрериз фенвай. И прокурорди, адаваз, гьа чилер патахъай, арендадин платадин патахъай фида 18 лагьай йисуз, вири чкайриз фенвай зун. Ахпа за лугьузва, чи хуьр, чи дилани туш, ам на самом деле дружный хуьр я. Ина сахьти жалобида, ямида, даже сурарал кьил бязи хуьрерай къвезвайбуру лугьуз, яда, ина куь хуьре кьван кӀватӀ жезвайди, ина 500 кас, 600 кас гагъани сенай кӀватӀзавайди, сурарал даже ама. Мехъер, суьрер хьайитӀани вири гьабур жезвайди, вири ачухзавайди. Например, мехъер са куьчедай сана хьиз вири кӀватӀ хьана, вирида куьмекар гузвайди, официантарни тӀабур авайди чаз. Вири ама. Чаз единственный эхиримжи вахтунда зи вад-ругуд-ирид югъ исятда яд авач хьи, тӀимил зиян гуз, Тимур стхадиз лагьайди зиян гуз. Яд хъувунва. Хъувуна, чаз хтанвай затӀ авач, ну, агакь хъийида ма гила. Гьамани турба пад хьанва ам хъувунва. Чизва, ну, исятда хьурай, ну, и районда хъсан кӀвалахар тухузва. Къведига ачухиз, детский площадка хьана, ну, гьикьван хъсан хьана аялриз. Вири условия создавать авунва. Школа даже хьана школа. А школа пехазу 16 лагьай йисуз атайди адаз Нариман Шамсудиновичан патав, директор за зенг зун чазва гефираз, биллагь, мугьдаз, самуралан. За фена гьадан гьана куь ана аваз, за кхьенвайди аваз ва видео снимать авуна. Ахпа гьа вахтунда за лагьана школа тӀимил куьмекда. Чухсагъул, ну, гьукумат патани хьана фини, авун гьихьтин школа, гьихьтин районда авач ихьтин школа хьана. Ада кӀвалахар тухуз, заз Нариман Шамсудинович ада лагьана туш, ну, просто кӀвалахдай кас лагьана кӀанзава, заз аквазмаз. Заз гьа кӀвалах квевай хабар кьаз кӀанзавай тир, куь Дагъустанда тахьай район авач. ГьакӀ Россиядин куь гзаф районра хьанвай куь кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз. Квез вири чкаяр акунвайди. ГьакӀ хьайила чаз инал куь фикир генани чухсагъул чӀехи кӀанзава чаз. Исятда районда куьне лагьайвал дегишвилер хъсанвилихъ гзаф хьанва. Гьукуматдин проектар, программаяр ишлемишзава. ГьакӀ хьайила куьне санлай къачурла чи районда хьанвай дегишвилериз гьихьтин къимет гузва? За лап гзаф къимет гузва. Вучиз лагьайтӀа заз аквазва хьи, заз маса район, за квез лагьана, маса чкайриз фида аквазва, и районда къейдла жезвай эхиримжи вад-ругуд йисан къене хьанвай кӀвалахар бязи районда вообще жезвай туш. Авач, за тапарар туш, за гила тарифар ийизвай туш, за справедливо лугьузвайди. За вучиз лагьайтӀа аквазва, зунни 90 йис хьайила. 90 хьиз, да. Значение гана заз. Аквани заз аквазва хьи, за гьана, исятда, 18 лагьай йисуз хтана са тӀимил проверка авуна, заз аквазва нормальное финансовое положение, къвердавай хъсан жезва. Зи исятда авай министр авач, абур зи ученикар я, абур за кӀвалахал кьабулна. Гьам исятда казначействода авай гада, гьам чизва, гьам гада, абур захъ галаз кӀвалахна гадаяр я. Ахпа замминистр авай тир, ахпа адакай министр хьана, ахпа зампредседатель Совет министров Идрисова Антонина Ивановна. Абур за специалистар авайди, зи начальник отдела кадров тир Вердишанова. Так что зи работникар вири чкайра ава. Абдулгьамид Исрафилович, инал куьне хъсан ихтилатар авуна, абуруз чи менфят къачуда чи тамашачийри или жегьилри. Так, я сегодня уполномочен от имени Управления федерального казначейства по Республике Дагестан в лице Исрапила Омаровича от души вас хочу поздравить с сегодняшним вашим юбилеем 80 лет. 80 лет — это большой стаж жизни, который вы прошли, отдав свою жизнь полностью финансовой жизни республики. Я пожелать хочу вам удачи, успехов, крепкого здоровья, благополучия, чтобы в этом доме всегда был детский смех, и чтобы вы радовались успехами ваших внуков, ваших односельчан. Вам ещё раз пожелать хочу крепкого здоровья, чтобы вашими успехами мы всегда гордились, гордимся и будем гордиться. Спасибо, чухсагъул. От души. Чухсагъул. Спасибо. Дагъустан Республикадин и гьа управленидин руководство патай квез и юбилейни мубарак авуни, ида къалурзава хьи, квез къени гьана гьуьрмет ава, куь гьа, куь кӀвалахзавай, куь хиле. Чухсагъул Тинамагомедов Исрафил Омаровичаз, ахпа Ахмедов Ахмед Багадиновичаз, ахпа Биномидин Магомед Гусейновичаз, Биномидин, гьар Биномидин захъ галаз кӀвалах, абур зи, как зи работа, гьакӀ заз ваз не только гьабуру, вирида мубарак, Махачкъалада, ахпа залан за, зун хуьруьз хъфейла, обязательно ви патав атун мумкин я, ну, ам я. Ну, чухсагъул абуруз виридаз, зун рикӀел алатун. Зи гьала даже ам куь работникри, исятда Инстаграмда зи рушни гада ана авайди, хизанар галаз Австрияда. Ахпа зи гадади Москвада кӀвалахайди, финансовый юридический академия куьтягьна, фенвайди Москвадиз, ахпа гьана. Куь рекье аваз фенва гьа гадани? Ахпа фена гьана Московское областное контрольно-ревизионное управление кӀвалахайди ада. Ахпа сусани, Альбинадини, Министерство финансов, исятда министрдин приказдалди, Сулейманова, гьана ведущий специалист кадровой политикиди, Министерство финансовди. Ахпа гьана кӀвалахиз зи хьана частный кӀвалер аваз, зи ийиди квахьна кайда, экъечӀна фена абур Австридиз. Австрия чпин хизанар галаз яшамиш жезва. Гададин гьа рекьяй экономический, ана гьа Австрияда кӀелзава университетда. Мурада фабрикада кӀвалахзава гадади. Руша, руш вад аял, кьве аял гьанун хьана, вад аял галаз гьана ава. Всё нормально живут. Санани за квез вичиз ихтилат авурди, сана Инстаграм заз чизвачир, папа лугьуз, вян шикиларни ваз, гьана, ваз бязибуру Телеграм, Инстаграмда ваз абур. Заз чида абуру, зи абур кхьена ракъурзава, гьана Инстаграмда куь ана казначействода ракъурзава чагъада, ана шикиларни ава, зи Биномидина, Тинамагомедова, гьада абур кӀвале янава шикиларни аваз, гьабур акуна, видимо, гьахьна, амуна, поздравить авуна. Гьа куьн ни кӀвалахар абур виридаз, чухсагъул виридаз, ну. Чаз чида хьи, Абдулгьамид Исрафилович, квез чи Сулейман-Стальский райондин руководстводин гьуьрметзавайди я, Нариман Шамсудиновича, Иштибек Мегьамедовича гьуьрметзавайди я квез. ГьакӀни заз ихтияр це квез гьа райондин руководство патай, чи вири райондин агьалийрин патай квез куь 80 йисан баркаллу юбилей мубарак ийида. Къуй квехъ мягькем сагъвал, хизандин бахтлувал, вири хъсан-хъсан кӀвалахар хьурай квез, мадни сеферда квез юбилей мубаракрай. Чухсагъул, гьаб виридаз заз мубарак авурбуруз, глава администрациядин, заместитель администрациядин, гьаб виридаз, гьабуруз чухсагъул зи патай, зун ихьтин заз внимание гайи, чухсагъул виридаз, квезни чухсагъул. Чухсагъул, чан сагърай.